Bandu orang tua kami tuan rumah, ibenaindu kita doa pembuka. Jur. Ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami Tuhan, bas berngi wari enda, kuga kami banci pulung bas melalui ibadah online enda, Bapa, guna membagiken katandu. Sikap hati kami kerina, gelah banci bagiken katandu Tuhan, gelah banci menjadi katandu menjadi kelemen bas geluh kami, gelah banci kami melakukensa bas kegeluhen kami sehari-hari. Terlebih sekala enda, ampuni dosa-dosa kami, gelah layak kami sebut anak-anakndu. Reh kami ras gelar anakndu, Yesus Tuhan kami. Amin. Roma 11, Roma 11 ayat 32, 36. Sabap kerina si nasa lit Dibata njadiken, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Roma 11 ayat 36. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Ya, i bas ogenta sendah enda ibuat arah Roma 11 ayat 36. Enggo tangkas i bas ayat enda sesuaiken ras temanta, kerina guna kemulian Dibata. Adi si oge bimbingen PJJ-nta, i jenda ikataken, iperjelasna sada pengajaren arah Johannes Calvin, Soli Deo Gloria, artina kemulian man Dibata saja. Ras katakenna pe jenda, Johannes Calvin ngatakenca bahwa doni enda e me panggung untuk kemulian Dibata. Jadi, adi lagu ngatakenca doni enda panggung sandiwara, kepeken lang, tapi daging panggung guna kemulian Dibata. Termasuk ka kita i bas doni enda, si lit i bas kalak-kalak si tek man Dibata, kita me pemain i bas mempermuliakan Dibata i bas doni enda. I bas ayat 36 ndai katakenna, sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Jadi, kai pe si lit i bas doni enda kerna Dibata ras guna kemulian Dibata. Tapi mawen-mawen kita anak-anak Dibata enda, khususna mungkin bagi kita si, mungkin kam terlebih i bas si nggeluh i bas Jakarta, bagena padatna jadwal, bagena kesibuken kerina, mawen-mawen enda kerina terlupakan sedikit bahwa si lit enda labo bekas pemere Dibata, labo guna kemulian Dibata. karena kesibukan kita, pekerjaan kita, maun-maun siakap enda karena kita, siakap enda guna kita. Tapi i jenda itegaskan kembali bahwa marilah siinget mulihi bahwa kerina si lit i doni enda lit kerna Dibata ras guna kemulian Dibata. Em nari kuakap arah aku nari, bujur. Mungkin tambahin Bapak Abram. Iya, tambahan sitik nari ras aku. Mungkin enda pengalaman pribadi ya. Jadi memang kita sebagai orang Kristen la saja istilahna membaca firman, tapi si paling penting situhuna melakukensa bas geluhta. Jadi enda kai gelarna, jadi banci jadi saksi, ntah pe jadi berkat man kalak si deban. Pengalamanku sendiri, marenda bas kuliah, misalnya baru-baru enda ngambil S2 i UI, walaupun S2 bage mbue denga kalak nyontek bage, tapi kita sebagai orang Kristen menjadi, aku pengen jadi saksi bage. Jadi asal ujian aku si lebe duduk bage. Banci la banci, la nggit nyontek bage, bagi waktu aku buat S2 baru enda. Jadi enda salah satu menjadi contoh bahwa kita bisa orang melihat, oh, itu orang Kristen, tidak mau melakukan hal-hal yang nggak benar gitu. Kami kuikuti kang kadi Facebook kadi, Ignatius Jonan, ia sada si mejile si kunen ya, ia hampir rutin memberikan sembako bagi warga sekitar maupun itu agama si deban bage. Jadi ia agamana kebetulan Pak Ignatius enda Katolik. Jadi ia menjadi berkat bagi sekitar bage. Jadi labo ia eksklusif, inklusif ya, dari misalnya dalam gereja, dari kita untuk kita di dalam saja, tapi ya berbuat untuk keluar juga jadi saksi. Mungkin itu suatu yang menurutku bisa menjadi inspiratif juga. Mudah-mudahan kami juga bisa suatu hari bisa mengikuti seperti itu, menjadi berkat bagi sekeliling. Mungkin itu dari kami tambahan, bujur. Ya, bujur man bandu, tua kami, kelengenta naras sebagai pe ndai pertuata si memberikan pengejapen selaku tuan rumah. Ya, genduari berikan kesempatan man banta, ya, ada empat orang boleh kita diberikan kesempatan, baik kam si enggo ersikap ndai, mari diberikan kami kesempatan guna kita sharing firman Tuhan. Kalau boleh, orang tua kami mungkin dahulu yang dari tim PI bisa membuka diskusi kita. Kakak Nande Egia mungkin bisa berbagi, Kak. Kakak tentunya banyak pengalaman dalam hal firman yang baru kita baca bersama. Atau Kakak Nande Samuel mungkin boleh berbagi, Kak. Kakak Nande Samuel. Ya. Saya juga ini aja ya, pengalaman gitu lah ya. Udah kelihatan belum mukanya? Sudah, sudah, Kak, sudah. Suara juga. Sudah kelihatan. Ya, bujur. Temanta kerina guna kemulian Dibata katanya. Jadi kuakap enda kai pe si kita lakuken i bas kegeluhenta, ntah pe bas kantor, ntah ja pe kita, ya, silakuken e guna kemulian Dibata, labo untuk guna, kai gelarna, membanggakan diri kita sendiri. Jadi bisa kita bangga, tapi tetap kita mengambil satu kai gerana, sikap bahwa itu semua yang kita lakukan itu guna kemuliaan Dibata, sebab Ia nge memereken pemeteh man banta, mereken kepentaren man banta, mereken kerina pemeteh. Adi labo lit pemere arah Tuhan nari, bagi nina ndai si arah lebe banci erdahin bas kantor alu mejile, ntah pe kai pe si dahiken, misalna kita sukses i bas usaha, jadi enda pe si sadarilah bahwa kerina si kita aloken e, bahwa kita persembahkanlah, kita lakukanlah itu, kita nyatakanlah di dalam kehidupan kita bagi orang yang melihatnya, bahwa itu semua untuk kemuliaan Tuhan kita lakukan, karena itu semua datangnya dari Tuhan. Kemarin kayaknya PJJ mengenai seperti apa, panorama pariwisata, itu semua itu diciptakan Tuhan sempurna. Kita boleh menikmatinya, tapi biarlah kita itu, ciptaan Tuhan yang sempurna itu, kalau kita pikir-pikirkan, memang tidak perlu kita ini ya, kita pikirkan, memang sudah luar biasa, luar biasa Tuhan itu memang. Semua kebutuhan kita dipenuhinya. Serengit semut pe kerina lit ciptakenna, untuk apa itu gitu ya? Pasti ada gunanya gitu. Jadi bagi misalna pariwisata lah ningku, kuturiken pe nderbi, karena saya baru pulang dari Parapat, kok baru saya bisa mengagumi bagaimana indahnya Danau Toba itu. Ya, luar biasa rupanya ya, saya pikir gitu. Pantaslah, apa, presiden kita tertarik untuk lebih melestarikannya, lebih untuk apa, memberitakannya kepada bangsa Indonesia dan bangsa luar seperti itu gitu. Jadi kok karena aku tinggal di sana, aku nggak pernah menikmati, biasa-biasa saja gitu rasanya ya. Tapi sesudah aku tinggalkan berpuluh tahun begitu, begitu ke sana, kok luar biasa banget rupanya ciptaan Tuhan ini. Kenapa kami selama ini nggak kami pelihara gitu ya? Jadi inilah semua kita lakukan guna kemuliaan Tuhan, baik pe kita bas pengerananta pe, bas perdahinta pe kerina, sibanlah e kerina ngataken bujur man Tuhan bahwa kerina si kita aloken e, si kita rasaken e genduari, semua itulah kita, apa, nyatakan itu semua labo untuk jagonta, labo untuk kita bangga-banggakan. Boleh kita bersyukur, boleh kita merasa sukacita, merasa banggalah gitu ya. Tapi jangan itu kita tidak melihat bahwa di situ semua kita lakukan guna kemuliaan Tuhan yang sudah memberikan kita apa yang kita inginkan, apa yang kita cita-citakan, dipenuhi Tuhan, dilengkapi Tuhan kerina. Jadi enda me si banci rusur si rasaken, si pelajari, si inget bahwa Tuhan te keleng kal atena ngenen kita sehingga kita diciptakan sedemikian rupa, diberikan macam-macam seperti sekarang ini teknologi. Malah min ndai kita banci pakai Zoom kita PJJ ini dengan Cirebon. Nah, jadi semua dikasih kepintaran. Jadi kita memakainya, apa namanya, kita bisa ber-PJJ, kita bisa beribadah dari Zoom. Nah, inilah luar biasanya Tuhan itu diciptakannya pemikiran-pemikiran manusia, tapi jangan akhirnya kita lupa diri, kita ingatlah bahwa bage me kelengna ate Tuhan ngenen ciptaannya, kita manusia icukupkenna kerina. Datang COVID, Enggo beluh kita kerina erjum-jum. La min ndai Zoom enda, malah kita jumpa tatap muka pe, lanai beribadah. Jadi inilah yang kita rasakan di saat-saat seperti ini. Ih, andiko jilena kerina tinepa Dibata nina. Jadi enem kuakap si banci kupeseh, bujur. Bujur man bandu, kelengen kami, Bibi Nande Samuel tadi yang sudah sharekan kita bagaimana segalanya itu untuk kemuliaan Tuhan. Ya, mari tiga orang lagi, ya, siapa lagi kita yang boleh men-sharekan? Yang sudah bersiap dari kita ya, Perpulungen Cirebon. Ya, shalom. Ya, shalom. Shalom. Silakan. Ya, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina, bagi si gelgah kataken kami, kami meriah akap kami pulung, walaupun kita bisa bertatap muka, e pe enggo bersukacita kami. Apalagi adi kita bertemu kerina bagenda, enggo tambah keriahna. Tapi lewat Zoom enda pe kita jumpa, labo ngurangi keriahen ukurta, tetap kita meriah ukur. Sebab tek kita bahwa kita enggo anak-anak Dibata. Jadi aku pe kuturiken sitik pegejapenku, e me bas Roma 11 ayat 36, bagenda nina, sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Ya, jadi adina ku pengejapenku, i bas perpulungen Roma enda lit si kuakap sitik persoalan, i bas perpulungen Roma enda lit sitik persoalan, e me perbahan kalak sada, kalak Jahudi ras kalak la Jahudi. Jadi, bas perpulungen enda, kalak Jahudi enda lebih layak akapsa ia man Tuhan daripada kalak si la Jahudi ndai. Jadi, e me persoalanna je. E maka reh nina Paulus, kerina nge man kemuliaan Dibata nina. Adina bersoal kam tentang ise si layak, ise si lang, tentu dengan bersoal kam bage, lanai kam bage lanai termulia gelar Tuhan nina. Adi lit kita persoalenta la si terpecahken kita soalen e, persoalen e, e kita enggo termasuk salah sada mencurnakan gelar Dibata nina. Nah, jadi jenda dari Tuhan, untuk Tuhan, dan untuk kemuliaanna bage. Kerina si iciptaken Tuhan i doni enda, guna Tuhan ras kemuliaanna bage. Kai pe si iciptaken Tuhan i doni enda, adi banci kerina untuk kemuliaan nama Tuhan. La lit gelarna untuk kemuliaan kita, tapi kemuliaan Tuhan bage. Harus adina kita main nggeluh kita erpalasken kata Dibata. Kita hidup karena kasih karunia Tuhan bage. Jadi adina sipahami bahwa kita nggeluh enda karena kasih karunia Tuhan, apa sih yang kita banggakan dalam hidup kita bage. Jadi adina la kita paham hidup kita ini karena anugerah Tuhan, makanya kita sering membanggakan diri bagi ndai si perlebe, kita bisa saja membahagiakan diri gitu. Kalau misalnya keuangan kita lebih dari orang lain, kita juga bisa merendahkan orang lain. Itu kenapa? Karena kita tidak tahu bahwa hidup ini sebenarnya milik Tuhan gitu. Jadi, diberikan Tuhan kita misalnya kepentaran, itu dari Tuhan dan kemuliaan Tuhan gitu. Nggak ada buat kita, tapi untuk kemuliaan nama Tuhan. Oke. Tuhan menciptakan juga semuanya yang bagus, yang terindah. Mejilelah, terkagumlah kita kerina ya. Terkagum, terpesona. Nggak bisa kita pikirkan bagaimana hebatnya Tuhan itu, bagaimana besarnya kuasana. Uga ka kelengna man kita, labo tersibar kita. Cuma perban la tersibar kita, bagenda dah dubus pusuh tindiko ateta, em hulina Tuhan yang nandangi kita gitu. Jadi itulah kekaguman kita, kekaguman kita, pesona kita sama Tuhan, itu kadang membuat kita rasa bersyukur kita terus sama Tuhan. Jadi la lit, seakan-akan tidak ada kata lain gitu, selain mengucap syukur gitu. Aduh Tuhan, terima kasih Tuhan, baik sekali gitu. Terima kasih Tuhan, Kau ciptakan begini indah buat kami gitu. Jadi kadang-kadang kita sidah saja bagi cipta bagi Danau Toba dan sidah kin pe bage, lanai kita dengan secara spontan, enggo kita bersyukur bage. Enggo gelarna gerakken roh si lit bas kita, ndiko ateta bage. Tapi adina si apa, si sieteh kita ndai, kita hidup karena anugerah Tuhan, segala sesuatu yang kita lihat, terus kita bersyukur gitu. Aku bage adina ku pasar bage, aku bage ntah ku ja bage belanja bage, lit rusur kuidah kalak si la lengkap geluhna bage maksudku, ntah la lit tanna bage. Ai pe kunen bage, ya Tuhan bage, aku bersyukur kal aku lengkap kal semua bantuan teku. Encina kuidah ka bage ntah la ia, apa, kalak dorong-dorong bage, dorong-dorong maka banci, apa, erdalan. Ai pe bage, ya Tuhan, bage. Pokoknya segala sesuatu si lihat oleh mata kita, kita membuat bersyukur kepada Tuhan begitu. Kenapa? Karena kita sadar banget bahwa hidup kita ini karena anugerah Tuhan gitu. Tuhan berikan anak-anak kepada kita, itu juga anugerah Tuhan. Jadi luar biasa ya, aku merasa senang banget gitu kalau firman Tuhan ini dibahas-bahas tuh, aku senang banget gitu karena merupakan itu sukacita dari hatiku gitu loh. Tidak dibuat-buat, dengan kadang-kadang sendirinya aku bisa ketawa gitu kalau merenungkan firman Tuhan, bisa ketawa aku. Kadang-kadang suami saya bilang, "Kamu kok gila sih, ketawa kami ini, kenapa kamu ketawa sendiri?" katanya gitu. Sebenarnya bukan karena apa-apa, tapi karena aku senang gitu. Ya ampun, segala-segala itu kulihat jadi, ya Tuhan, begitu. Jadi ya, segala sesuatu untuk hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Kayak bagi kata si perlebe, segala sesuatu itu kita pergunakan untuk kemuliaan nama Tuhan lewat perbuatan, perkataan kita, tingkah laku kita. Sebenarnya semuanya itu diperhatikan orang-orang di luar sana gitu. Walaupun kita, apa namanya, kita tidak merasa diperhatikan orang, sebenarnya kita ini kalau ada Kristus di dalam kita, semuanya diperhatikan orang. Kapan kita keluar, kapan kita masuk, semuanya perhatikan orang. Sebab dikatakan Tuhan, ngatakensa, kita inilah suratan Kristus yang terbuka. Jadi bas berngi enda pe, enda ngenca banci kukataken, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, bujur man diakenta si enggo mereken penggejapen. Ya, kami pe sitik kal igejapken kami, maka i bas perenungenta i bas berngi enda lit mungkin dua hal yang boleh menjadi tekanan bagi kita di dalam tema kita malam ini. Tadi yang sudah dibacakan oleh kelengenta, anak KKR tadi, ya, Bram tadi, dan juga tadi adik yang sudah membacakan firman Tuhan. Ada dua hal yang kami lihat. Yang pertama dulu, jika tema kita pada malam hari ini adalah kerina guna kemuliaan Dibata, yang pertama dulu boleh kita lihat bahwa tema ini memberikan ketetapan bagi kita, memberikan suatu ketetapan hati. Kita diberikan rasa percaya diri. Kenapa begitu kami bilang? Bahwa segala sesuatu diciptakan Tuhan untuk Dia, ya, dari Dia. Maka kita pun ternyata diciptakan Tuhan untuk kemuliaan Tuhan. Nah, salah satu ini saya rasa bisa menjadi potensi bagi kita, kepercayaan diri bagi kita. Ini tema yang pertama, hal yang pertama kami lihat melalui tema kita pada malam hari ini dan juga melalui teks firman Tuhan tadi. Semua yang diciptakan Tuhan ini untuk Dia dan untuk kemuliaan Dia. Jadi ya, secara khusus bagi kita dulu, teman, sesama manusia yang sudah diberikan Tuhan nafas kehidupan, maka dari sananya juga ketika Tuhan menciptakan kita, sudah ada kemuliaan Tuhan itu di dalam diri kita. Hanya saja tentu ketika manusia jatuh ke dalam dosa, maka kemuliaan Tuhan itu hilang. Karena apa? Karena manusia terpisah daripada Tuhan. Karena manusia menjauhkan diri daripada Tuhan. Adanya kerusakan perdamaian, adanya kerusakan Taman Eden yang lagi tidak berfokus pada perintah Tuhan dan melanggar perintah Tuhan. Jadi, maka dari itu kedatangan Yesus ke dunia untuk kembali mendamaikan manusia dengan Allah, ini juga adalah salah satu bentuk bagaimana Yesus mengembalikan kemuliaan Tuhan di dalam hidup kita. Yesus mengembalikan kepercayaan diri kita, potensi kita kepada kita. Ya, jadi kalau kita mengaku adalah orang yang sudah diselamatkan, tentu maka kita harusnya adalah orang-orang yang, satu, percaya diri di hadapan Tuhan, orang-orang yang memiliki talenta yang diberikan Tuhan dan memberikannya sepenuhnya untuk Tuhan. Ya, jadi saya rasa ketika kita sudah orang yang sudah menyadari bahwa dirinya adalah membawa kemuliaan Tuhan, maka di dalam kehidupannya pun seperti tadi yang sudah dijelaskan oleh orang tua kami secara lebih, dia pun tetap hatinya di dalam menjalani kehidupan, ada ketetapan janji Allah di dalam hidupnya, maka apa pun tidak khawatir dia. Sekalipun pandemi ini masih berjalan terus, tidak tahu kita kapan akan berhenti, lit ketetapan ukur i bas kegeluhenta. Tetap kita erdahin guna Tuhan, tetap kita melayani guna Tuhan, tetap kita mengkepkep keluarga kita, em kerina guna Tuhan. Sebab Yesus mengembalikan hal itu kepada diri kita melalui Dia mati di kayu salib. Maka adi enggo reh kita ku bas pendilo Dibata, i ja Ia enggo reh man banta guna nelamatken kita, i jem kita mulihi ibereken kepercayaan diri i adap-adapen Dibata. E maka si peduaken, yang kedua adalah tema kita pada malam hari ini, kerina guna kemuliaan Dibata, artinya juga mengajak kita seluruh perpulungen Tuhan, jemaat GBKP, untuk kreatif dalam bertanggung jawab pada Tuhan. Ya. Jadi kalau segalanya dari Tuhan, oleh Tuhan, dan untuk Tuhan, maka sebenarnya manusia hanya mengelola begitu ya, karena yang memiliki Tuhan, dari Tuhan. Jadi manusia diberikan kepercayaan Tuhan untuk mengelola apa pun itu. Bahkan sekalipun penderitaan yang kita terima, ternyata ya bisa jadi ini semua untuk kemuliaan Tuhan. Kita boleh melihat bagaimana penderitaan-penderitaan yang terjadi di Perjanjian Lama. Bagaimana mulai dari zaman-zaman para nabi seperti Musa, seperti Nabi Samuel, ya, Daud juga, dan banyak lagi tokoh-tokoh Alkitab yang mengalami penderitaan yang begitu hebat. Tapi di tengah-tengah penderitaan itu, ternyata Tuhan memakai penderitaan itu sebagai tempat orang-orang yang percaya kepada-Nya kreatif dalam mengelola, dalam menghadapinya dan bertanggung jawab terus beriman kepada Tuhan. Jadi ketika kita menghadapi berbagai tantangan pun, pergumulan dalam hidup kita, i je situhuna ate Tuhan mendewasakan kita segelah kita kreatif. Sejauh mana kiniteken kita ngasup mabai kita berhikmat di dalam menghadapi penderitaan. Ya, jadi akap kami penderitaan labo, adi kita reh ku Tuhan, labo soal, ya, enda dung tah lang penderitaan enda, bagenda min. Solusi kita bilang, kita minta kepada Tuhan solusinya apa gitu. Tapi bukan sekedar itu kita sebagai orang beriman menghadapi segala tantangan. Tapi sebagai orang beriman, ketika kita menghadapi segala perbeben kegeluhen, tantangan hidup, yang mau kita lihat adalah bagaimana kita menghadapinya dan dengan siapa kita menghadapinya. Adi Dibata e, Ia si njadiken si nasa lit, i bas Ia nari kerina, apalagi yang kita ragukan dalam hidup kita. Ya, pandemi enda pe tentu enda fenomena alam, ya, bencana alam yang terjadi bagi kita. Melalui virus, oksigen. Oksigen ini dari mana? Ya, dari Tuhan. Ya, jadi kalau kita masih khawatir akan segala sesuatu hal di dunia ini, tentu berarti kita masih terlalu banyak memikirkan untuk kehidupan masing diri kita dan mengandalkan kekuatan diri kita, gegehta jine si andalken i bas kegeluhenta. Jadi, poin yang kedua ini adalah kami memberikan salah satu renungan yang mendalam bagi kami, bagaimana dalam kehidupan kita terpuji Tuhan melalui apa pun yang kita lakukan di dalam menjalani kehidupan. Tema besar GBKP tahun ini adalah kreatif merawat lingkungan. Ya, jadi kalau kita kreatif merawat lingkungan, sebenarnya di situ juga kita dituntut bertanggung jawab, bertanggung jawab untuk mengelola apa yang sudah diberikan Tuhan, yaitu alam ini, bumi ini. Alam ini sudah diberikan kepada kita. Alam ini sudah disediakan bagi kita untuk tempat kita hidup, tinggal. Ya, bahkan bahan makanan kebutuhan primer kita sekalipun berasal dari alam ini. Maka kita dituntut untuk mengelola, untuk kreatif, ya. Kalau kreatif itu berarti daya mencipta, begitu ya. Kalau dalam bahasa dari mungkin bahasa KBBI. Ada daya mencipta, ada daya untuk lebih memperbaikinya, begitu ya, lebih mengembangkannya. Tapi salah satu yang tidak boleh kita lakukan adalah, ya, kita nggak boleh merasa diri kita adalah Tuhan. Maksud kami adalah, kalau kita merasa diri kita Tuhan, maka kita bisa menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Ya, bukan. Tapi itu yang membawa manusia tinggi hati, ya, seperti kejatuhan Menara Babel. Mereka merasa bahwa diri mereka adalah Tuhan. Karena mereka mampu menemukan suatu penemuan teknologi baru, membangun sebuah bangunan. Maka di situ Menara Babel seketika itu juga dikacaukan Tuhan. Tapi ketika kita sadar bahwa diri kita ini seperti yang kita pelajari di dalam doa pagi kita, ya, Perpulungen Cirebon sudah menjalani doa pagi setiap pagi jam 5, ya, membaca kitab Amsal, bagaimana Tuhan mengajari kita terus-menerus untuk hidup menteruk ukur, ya, untuk hidup rendah hati di hadapan Tuhan. Di situlah kita mampu bisa kreatif, karena di dalam kerendahan hati kita mampu belajar akan hal-hal yang tidak kita ketahui. Tapi ketika kita tidak rendah hati, kita tidak mau belajar. Apa pun yang sudah dikasih tahu orang, meskipun kita belum tahu, kita merasa itu tidak penting. Karena kita merasa segalanya kita sudah tahu. Jadi, dalam poin kedua ini pun, mari kita tetap belajar berkreatif di dalam mengelola segala pemberian Tuhan, seperti tadi yang sudah disampaikan oleh orang tua kami si arah lebe. Si pertama lebe, mari kita melihat tema malam ini adalah sebuah ketetapan bagi kita. Kerina guna kemuliaan Dibata. Kita adalah orang-orang yang dipercayakan Tuhan memperlihatkan kemuliaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Ya, apa kemuliaan Tuhan itu? Ya, kita memiliki talenta. Pasti anak Tuhan memiliki talenta dan juga memiliki potensi untuk menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia. Lalu yang kedua, mengajak kita untuk kreatif dalam bertanggung jawab atas pemberian Tuhan. Ya, enda me sitik pengejapen kami i bas berngi enda. Bujur. Ya, masih ada lagi yang kita tambahkan? Satu orang lagi mungkin. Apai kam ndai kelengen kami si enggo ersikap? Seperti biasanya ya, ada kila Bapak Heaven, ada yang mau disampaikan? Kayaknya kila yang tadi mikir gitu dari tadi udah mempersiapkan mic-nya belum ini kila. Oh ya, bujur untuk kesempatannya. Jadi sebenarnya udah jelas banget dari awal tadi sampai dengan terakhir tadi Samuel merangkumnya dengan sangat indah gitu dan dengan jelas sekali. Cuman saya tambahkan sedikit aja. Jadi kalau tadi kita lihat temanya yaitu Soli Deo Gloria, segala sesuatu hanya bagi kemuliaan-Nya. Jadi kalau di situ dikatakan Paulus menyatakan bahwa segala sesuatu berasal dari Allah. Artinya apa? Artinya ini menurut saya Tuhanlah sumber dan juga alasan segala sesuatu ada di dalam dunia ini gitu ya. Jadi tujuan akhirnya adalah Tuhan gitu. Jadi gimana caranya kita bisa memuliakan Tuhan gitu. Nah, seringkali kita salah, kita malah memuliakan diri kita sendiri, bukan memuliakan Tuhan, tapi kita dengan keakuan kita, kita memuliakan diri kita sendiri. Lalu bagaimana cara kita untuk memuliakan Tuhan? Kalau saya, yang saya ketahui yang pertama ya, kalau kita mau memuliakan Tuhan ya kita juga harus hidup mulia dalam kekudusan. Jadi kita, artinya mulia di sini atau kekudusan di sini adalah menurut pemandangan Tuhan, bukan pemandangan dunia. Karena kalau menurut dunia ya mulia itu terhormat, kaya, sukses, punya uang banyak gitu ya, punya prestasi yang bagus dan populer. Tapi kalau menurut Tuhan, apa yang dinyatakan melalui hati kita atau sikap hati kita gitu ya. Jadi bukan dari luar tapi dari dalam diri kita sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, menurut saya adalah mengucap syukur karena Tuhan udah baik banget. Kita diciptakan di hari terakhir dengan segala isinya, dunia dengan segala isinya udah siap semua. Jadi kita tinggal menikmati aja dan berkuasa atas dunia dan seisinya. Jadi kita mengucap syukur karena segala sesuatunya sudah dipersiapkan oleh Tuhan. Nah, jadi tugas kita supaya kita bisa memuliakan nama Tuhan, ya mengucap syukur. Dan yang ketiga, bagaimana cara kita memuliakan nama Tuhan, ya dengan mengelola ciptaan Tuhan. Tadi Samuel juga sudah jelaskan, ini juga sesuai dengan tema besar GBKP, bagaimana kita kreatif mengelola, apa namanya, ciptaan Tuhan atau mengelola lingkungan gitu ya. Nah, kita memang memiliki hak atau memiliki, apa namanya, keistimewaan untuk menguasai dunia ini, tapi bukan berarti kita bisa hidup seenaknya. Kita juga, apa, diberikan tanggung jawab atau mandat untuk mengelola ciptaan Tuhan. Nah, dalam kehidupan sehari-hari atau contoh konkretnya ya sesederhana bagaimana kita menjaga dan merawat lingkungan kita. Misalnya kayak di rumah ya, bagaimana kita menghemat air, bagaimana kita menghemat listrik, krisis air di mana-mana. Jadi kita harus bisa mengendalikan penggunaan air, begitu pula penggunaan listrik. Kemudian bagaimana kita mengelola sampah rumah tangga, sederhana mengelola sampah plastik kita gitu ya. Banyak hal yang bisa kita lakukan, menggunakan tumbler, makan menggunakan lunchbox gitu ya. Kemudian belanja menggunakan paper bag. Nah, itu jadi hal-hal yang menurut saya sebenarnya sederhana tetapi big impact buat kehidupan di dunia ini. Nah, dari menurut saya itu aja tiga hal yang bisa kita lakukan untuk memuliakan nama Tuhan, yaitu hidup mulia dalam kekudusan, kemudian senantiasa mengucap syukur, dan yang ketiga mengelola ciptaan Tuhan. Bujur. Bujur man bandu kila Bapak Heaven yang sudah memberikan pengejapen. Satu lagi mungkin ada yang boleh sharing lagi? Itu ada Nande Enda Mia. Oh iya, Bibi Nande Enda. Dari Bandar Baru. Kami kemarin ketemu ini di Sukamakmur. Oh iya. Shalom, man banta kerina. Shalom, shalom, Bi. Salam sehat. Kami sedikit saja menambahkan karena tadi udah banyak yang berbicara. Luar biasa sekali hari ini tema kita Kerina Guna Kemuliaan Dibata. Melala nde enggo sibegi maka, halo, apakah suara saya terdengar? Dengar, jelas, jelas. Dengar, terdengar, jelas. Jelas, Bi. Jelas, jelas. Agak macet-macet di sini, maaf ya. Jadi aku hanya menambahkan sedikit karena tadi sudah sangat singkat, padat, jelas yang dikatakan oleh Bapak Hevan Ginting. Halo? Halo? Putus-putus ya? Enggak, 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 terus aja. Terus, terus. Oh. Adi sikataken ras tema tahun 2022 enda, GBKP e me kreatif ndai merawat lingkungan. Kai si ikataken Paulus akap kami bas Roma 11 ayat 36 enda, banci siidah dengan gelah tuhu-tuhu kita serius merawat lingkungan, ya. Si lit i bas sekelewatta, e me Dibata si njadikenca enda kerina, janah kerina e lit erdandanken ia dingen man gunanta pe. Kepedulinta nandangi alam sekitar si enggo ibereken Dibata man banta enda harus ibenaken alu pertobaten i bas dirinta sendiri bagi nina nde Bapak Heaven ndai, ya, jelas. Ngaku kita maka sedekah enda la kita peduli sama sekali nandangi alam sekelewatta. Kenca kita ngaku salah, ya pastilah kita ertobat. Mari siperubahi mindset pikirenta, pola pikir, ntah pe wawasan kerna alam sekelewatta enda. Jenari maka mari kita sibenaken ngelakoken kerina e si mehuli guna kelestarian alam sekelewatta. Jadi akap kami jenda mari sitadingken keegoisenta, si mengikat kita ngelakoken kerina hal guna kepentingan diri sendiri nina ndai egois, mari sibenaken peduli nandangi alam sekelewatta alu tindakan-tindakan konkret si kerinana guna kemuliaan Dibata. Ertoto kita, gelah Dibata si pegegehi kita kerina ngelakokenca enda guna kerina kemuliaan Dibata. Bujur. Bujur man bandu Bibi Nande Enda Mia dari Sibolangit ya. Ya, kalau di Sibolangit bisa kita lihat bagaimana ciptaan Tuhan ya, masih segar kan alamnya. Ya, kuakap enggo ndai kita belas kerina bas penggejapenta. Sope lenga kari siendesken man kemahen Tuhan pertuata mabai kita bas nimpulken sekaligus renungen PJJ-ta i bas berngi enda. Ndai kita lebe i bas kitab ende-endenta nomor 358, kari siendeken dua kali. Kenca e kari iendesken kami man bandu kila kami Pertua Ginting, ibenakenndu kari ertoto ras mereken kesimpulan renungen PJJ-ta i bas berngi enda. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ikataken kami bujur Bapa i bas berngi wari enda, banci ka kami pulung via Zoom ras kekelengen kami PJJ Cirebon. Enggo ikuti kami PJJ enda, Tuhan, enggo orati kami kata Tuhan bage pe i bas penggejapen kami sekalak-kalak i bas wari enda. Tuhu Tuhan, idah kami uga kemulian Tuhan. E maka ate kami kentisik nari pe mbegiken tole i bas kerna kata Tuhan, i bas kerna kemulian Tuhan si jadi i tengah-tengah kami. Ngerana kam Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah. Mejuah. Suaraku kitik, Mei? Kitik suaraku, Mei? Jelas, jelas, jelas. Jelas ya. Oke. Bahanta i bas berngi enda ibuat i bas Roma 11 ayat 36. Aku baca lebe i bas pasal, i bas chapter si terakhir. Sope i bas 36 enda, adi sinin bas Alkitabta nina je bas Indonesia, penyelamatan Israel. Ayat 25 aku baca tisik man banta. Sebab saudara-saudara, supaya kamu jangan menganggap dirimu pandai. Ibenaken i bas kata, supaya jangan menganggap dirimu pandai. Ayat 25. E makana i bas terakhir, ayat 36, sebab segala sesuatu adalah dari Dia, oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Jadi, ibenaken i bas chapter nandai, si ayat, si judulna si terakhir ndai, e maka penyelamatan Israel, ayat 25, sebab saudara-saudara, supaya kamu jangan menganggap dirimu pandai. Engkai makana bage ibuka, adi konteksta i bas wari sendah enda, gelah banci sigejapken memang kerina i bas Dibata nari, bage pe i bas perbahan pengelako Dibata nge maka banci kita bagenda seh asa gundari enda. Maka banci doni enda seh asa gundari enda bagenda perban Tuhan si merencanakenca, Tuhan si ngkelolasa pe. Nah, e maka kita sebagai anak-anak Dibata wajibna memberikan kemuliaan sebesar-besarnya kembali kepada Tuhan yang memilikinya. Ula siakap beluh banta. Chapter si bukanen ndai. Engkai maka bage, perban kalak-kalak Israel si reh i bas tanah perbudaken nari, si enggo ibebasken bas tanah perbudaken nari, i bas perdalanenna ku tanah Israel si enggo ijanjiken Dibata, mekeng, megekgek, beluh kap bana, pengkhianat, e kerina pengelakona. E maka labo seh kalak Israel si gelombang pertama si ndarat i bas Mesir nari ku taneh Kanaan, la seh, mate tengah dalan. Kecuali piga? Kecuali dua kalak ngenca. Josua ras si Kaleb. Engkai? Perban beluh akapna bana. Bapa nande turang senina, enda kuakap si banci jadi persinget man banta, i bas kerina kinilitenta si gundari enda, si lit bas kita, la pedah si ndauh-ndauh sinin, Papua, Raja Ampat, Labuan Bajo, nce bage pe Amerika, ntah liga kita mungkin Amerika nari min bage. Ntah ja nari lah. Siidah bage, nggak usah jauh-jauh sekali kemuliaan Dibata itu. Nggak usah jauh-jauh kali kita lihat kehebatan Tuhan itu. Cobalah lihat dari diri kita sendiri, bagaimana Tuhan itu memelihara kita. Kita mempunyai pengalaman-pengalaman pribadi masing-masing. Kalau adi banci irenungkenndu, aku kurenungken ya, berpuluh-puluh kali Tuhan itu sudah menyelamatkanku. Berpuluh-puluh kali Dia menyelamatkanku dari apa? Dari sakit, dari kematian, dari nama yang jelek, dari jerat-jerat yang mematikan. Itu Tuhan bekerja terus-menerus. Inilah kehebatan Tuhan itu. Nah, sekarang aku mau tanya pada diriku, sudahkah aku ini memberikan kemuliaan sebesar-besarnya kepada Tuhan kalau sudah kusadari Tuhan itu adalah memang penolongku? Karena dari Dialah aku bisa hidup sampai saat ini seperti ini keadaanku ini. Nah, kalau aku renung-renungkan, enggak secuil pun. Hari ini kita diajari kepada kita semua, semuanya adalah dari Tuhan, oleh Tuhan, dan kembalikan kepada Tuhan kemuliaan itu. Itu hidup kita sendiri ya. Sekarang kita lihat lagi keluarga kita, lihat anak-anak kita. Bagaimana kuasa Tuhan, penyelamatan Tuhan kepada anak-anak kita. Lihat suami kita, lihat istri kita. Lihat sekelewet kita. Tadi aku tersentuh juga dibilang diaken Nande Hosana ya. Aku kalau kurenung-renungkan apa yang Tuhan buat kepadaku, kadang-kadang senyum aku katanya. Iya, begitu. Memang begitu indah. Persekutuan itu sangat indah. Pada saat kita melihat lembar-lembar kehidupan kita dicampuri Tuhan itu sangat indah. Nah, pengalaman itulah yang harus terus kita gali sebagai jawaban terhadap memang kita merespons bahwa semuanya adalah oleh Dia dan dari Dia. Tentunya kita juga melihat bahan kita tentang lingkungan. Karena ini memang tahun lingkungan. kepeken kepate ke kepeken Moderamen enda tentang lingkungan. Sada gerakan si luar biasa. Engkai perban tanah Karo ah pe gundari enda enggo botak. Adi botak takal ku enda kam sentabi, la kin aku bahanca, bage kin ia enggo merus ia. Tapi adi botak tanah Karo ah, dalan-dalan tanah Karo ah, adi mulai kin kam nangkeng sembahen nari terus ku tanah Karo, tempat-tempat bas pinggir dalan enda kam rimbun denga nge. Tapi enggo kum kenca ku bas kam, ku bas dalan e, ndarat kam bas dalan nari terus ku bas, la lebih 20 meter pe enggo botak bas. Maka kepate kal Moderamen enda man lingkungan. Kerina deleng-deleng tabahi kerina, adi man pengungsi lah lo dalih, lah man pengungsi, gelah banci buati kayu ah ndai kerina, asal enggo kenca ganti bupati, lumba kerina muati kayu, muati bidang-bidang tanah kerina. Kita mencoba mendorong. Dulu ada gerakan Moria untuk penebang-penebang liar. Karena nggak bisa di-stop pemerintah Karo sana penebang-penebang liar, karena banyak backingnya. Enggo kenca stop, reh ka backingna ntah ja nari, teleponina ka Kapolresna ntah Komandan Kodimna, lanai ka surung tindak. E maka nari-hari Moria Tanah Karo nande-nande si berkumpul dalam grup Suntil. Nande-nande grup Suntil bergerak. Enggo kenca mulai dolmar ah ndai mainkenna bas deleng ah ndai. Talangina gonjen e. Talangina gonjen e, enggo kiam kerina. Enggo perdolmar-dolmar ndai pe enggo kiam. Bentuk daripada kepedulian dan keputusasaan. Bagaimana seorang Moria, gereja barangkali kalau secara gereja bergerak, mungkin pemerintah akan berendam kepada GBKP. Tapi nande-nande si ergonje bergerak, lanai terolangi, lanai terstop. Jadi gerakan moral seperti itulah yang kita butuhkan saat ini, tapi labo kata suruh talangi gonjenndu ya, labo bage. Tapi gerakan moral itu yang harus dimiliki oleh anak-anak Tuhan, bahwa say no kepada perusak lingkungan. Say no kepada orang yang ingin menyebarkan narkoba di Tanah Karo. Karena itu akan merusak kemuliaan Tuhan di Tanah Karo. Kenapa? Ya karena manusia yang diciptakan, manusia makhluk mulia. Cedaken pakai narkoba. Adi enggo cedaken manusia ndai, uga nina manusia ndai tuhu-tuhu memuliakan Tuhan. Me labo mungkin kalak narkoba suruh ka memuliakan Tuhan. Jadi say no terhadap perusak lingkungan, say no terhadap narkoba. Tapi harus ada gerakan-gerakan kita untuk melakukan itu. Jangan lagi kita misalnya terlena, ertoto saja kita, si suruh ke malaikat erdahin. La isi ban akap malaikat dah. Harus ada gerakan moral dari kita. Hei, PJJ Cirebon, ula kap ndukam kitik, nina Tuhan, o Betlehem, kam si kitikna, tapi arah kam kari reh pemimpin-pemimpin si hebatna nina. Bage pe man kam man PJJ Cirebon. Tempa-tempa kam kitik, tapi arah kam pagi reh pemikir-pemikir, pendobrak-pendobrak, pahlawan-pahlawan Tuhan. E saja bas aku nari, bujur ras Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man Tuhan Pertuata si enggo mereken renungen sekaligus ngerakut ndai i bas bahan PJJ ta berngi enda. Genduari masuk kita ku bas diskusi. Diskusi penungkunen si pertama, Ya, mungkin boleh tuan rumah yang membacakan diskusi yang pertama. Diskusi pemena, oge mulihi Roma 11 ayat 36. Uga nge penggejapenta kerna ayat enda? Uga penggejapenta kerna ayat si Roma 11 ayat 36. Oge ka mulihi ya. Sabap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Uga pengejapenta kerna ayat si enda? Ya, mari kita jawab diskusi kita enda. Nungkun pertama ndai enggo iogeken tuan rumah. Mungkin dibacakan ulang kali ya, Roma 11 ayat 36 tadi. Enggo ka ndai ku oge. Roma 11 ayat 36. Sabap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia, dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Ya, uga pengejapenta kerna ayat enda? Jadi, arah aku sitik ya. Ya. Kuakap ayat enda enggo jelas kal bahwa fokus doni enda e me Dibata. Jadi, labo kita fokusna, karena ayat 36 enda nina kerina si nasa lit Dibata njadikenca. Ia njadikenca, erkiteken Ia, dingen man gunana. Jadi, bukan kita fokusnya hidup ini, tapi dunia ini fokusnya Tuhan, Dibata. Ia njadikenca, kita iciptaken guna Ia. Kita iciptaken guna kemulianNa. Jadi, ena kuakap si kudat arah ayat enda, bahwa geluhta enda pe aturna fokusna Dibata, labo kita, labo anakta, labo orang tuanta, labo perbeben geluhta, tapi Dibata fokus geluhta. Bujur. Ya, bujur, man tuan rumah. Lit denga kita si nambahi? Ya, adi lanai lit, boleh langsung ke diskusi yang nomor 2, Bi. Si nomor 2, enggo nge sicidahken kemulian Dibata i bas geluhta? Ya, enda penungkunenna memang agak mbages, ya, enggo nge sicidahken kemulian Dibata i bas geluhta, ya, mari kita sharing. Ya, shalom. Ya, silakan. Adi enggo cidahken kemulian Dibata nina, kuakap adi kita enggo ngenanami Tuhan nge hadir bas geluhta, asa ngasupta, si lalap enggo kuakap sibereken kemulian Tuhan bage asa ukurta lit, asa gegehta, asa kengasupenta, ya, kita berusahalah begitu. Tapi penilaian Tuhan kan beda. Kadang-kadang siakap ka enggo kari si muliaken Tuhan langka bage jena. Tuhan saja ngelah ngenca kuakap getehsa kita enggo muliaken Tuhan selang bage ngenca kueteh. Bage ngenca. Ya, bujur, diakenta. Ya, denga kita si nambahi. Tentu Tuhan si fokusta bagi ndai si reh lebe, bagi pe tua ras diakenta ndai. Janah kuakap banci ka nge siidah ya kemulian Tuhan. Adi kin lit mungkin sada kalak, seperti misalnya orang yang memperlihatkan kemuliaan Tuhan itu mungkin bisa kita rasakan gitu ya, bisa kita lihat. Kalau seperti yang di kitab Amsal kita baca, dia adalah orang-orang yang selalu dinantikan kehadirannya, orang-orang yang membawa sukacita, orang-orang yang mau mengasihi dengan tulus. Nah, itu kurasa, saya rasa dari hal-hal kecil situ saja mungkin sudah bisa memperlihatkan kemuliaan Tuhan, begitu ya. Mungkin kita di hari ini dipertanyakan, dievaluasi. Dari hal kecil sudahkah kita mencidahkan kemuliaan Tuhan? Bicara lit si reh la bagi ukurta, uga nge sikapta, oke ya. I je me kari diuji, apakah kita mencidahkan kemuliaan Tuhan tah lang. Mungkin tah Ulang gia atau Karo yang boleh bersaksi ya. Piga-piga minggu si lewatnya ada perjalanan dinas yang menghadapi orang yang memang keras kepala bagi ndai pertua megegek bagi bangsa Israel. Tapi uga sikapta tentu kuakap banci ka me iserken Karo ntah Bulang kesaksian enda. Adi bas 2 pagi me enggo isaksiken, mungkin i jenda ka bas PJJ-ta isaksiken. Ja kam ndai Bulang ras Karo. Ada, Ulang, Karo? Atau si deban, atau mungkin entah sikap denga, Nora mungkin, Nora, nande kami. Saksian cidahken kemulian Tuhan. Enggo kuakap jelas kal ndai ban diaken ta sem, asa ukurta lit, asa gegehta lit, kita iproses terus untuk bisa mempermuliakan Tuhan dalam setiap langkah kita, baik bas pendahinta, baik bas pengeranata, baik bas ngelola kerina pemere Dibata man banta. Bas pengerananta misalna ngasih semangat man si down, bas pendahinta banci contoh kalak bage rajin, mejingkat, bagem kuakap si banci sicidahken asa ukurta lit erproses semakin serupa, semakin serupa dengan Kristus. Enem titik si banci kubagiken, bujur. Bujur, ya, arah nande ndai Moria tentu arah pengeranata pe enda mencidahken kemulian Tuhan gitu ya. Indramayu nari sekali, Sam. Ya, uga kila mewakili Mamre kuakap, ndai Moria enggo mewakili Mamre ka lebe sekali. Kam arah orang tua kami Mamre perbapan. Enda penungkunenna uga ncidahken kemulian Tuhan, ya, tentu boleh sisaksiken ka i bas geluhenta. Ya. Gambar mate gambar ndu kuidah kila. Mungkin salah pecah. Ah, oi, oi. Oke. Lambang beta. Jadi pertama ya, cidahken kita bersyukur, katakan bujur usur man Tuhan. Terus Ya, kai si perintahkenna, sicidahkenlah kekelengenta. Terus, gua kiningen, ya, cidahkenlah gua kin gelarna. Ndai bersyukur ras sicidahken kekelengenta, terus berdampak terhadap lingkungan, keluarga, bagian sitik kuakap tambahannya. Bujur. Ya. Ya, ntah mungkin uga menghadapi si la bagi ukur, bagi, mungkin ada kesaksian sedikit, boleh juga kila. Oh. Itu kan sharing. Kamu coba ya, kamu di sana berhadapan dengan massa. Sitik ka sora artinya. Apa kesaksiannya? Sharing, ya. Sharing, ya. Mejuah-juah man banta kerina untuk bibi kerina, ya. Terus Juah-juah, Bi. Banci kurang tergeseren kam, Bi, la idah kami ayondu ngerana kam, Bi. Dah kam. Iya. Oke. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, mejuah-juah. Mejuah-juah, mejuah-juah. Sitik kal ban sharing nin ndai mai kesaksian bas kami nari. Masalah demi masalah memang rusur nge sialami, tapi jadilah kita terang di tengah-tengah kehidupan kita, tidak sama dengan orang gitu. Jadi kita di sini kemuliaan Tuhan itu sebenarnya Dia sudah memberikan melalui firman-Nya, tapi kita di dalam sehari-hari itu harus memperlihatkan sama teman ataupun sahabat ataupun tangga ataupun di mana kita istilahnya sebagai bergaul gitu. Aku kuidah aku ndiherku enda lah kerina kita. Jadi, jadikanlah kita jadi terang itu benar-benar kita, istilahnya firman Tuhan itu yang kita bawa gitu. Nah, jadi kemuliaan Tuhan kelihatan. Oh, ini orang Kristen ataupun enggak orang Kristen tuh tahu gitu. Jadi sitik kal bas kami nari, keluarga Bapak Kembar jenda, Indramayu nari, kesaksian kami gundari enda, adi kataken kari belangsa. Jadi sitik kal ngenca nderbi kejadian demi kejadian, terus kita sharing, terus kami berdoa, terus adapun kabar dari GBKP, kami lagi istilahnya bergumul gitu kan. Tapi puji Tuhan semua dengan adanya pergumulan, dengan adanya istilahnya perjumpaken Dibata kita, istilahna si ndai kami la ku GBKP Cirebon, em gelah banci kami pulung ras kene kerina arah pergumulan kami ndai. Lang selama enda me istilahna, ya, adapun GBKP kan GBKP gitu kan, karena kami pun punya gereja di sini gitu. Tapi dengan adanya pergumulan kami, kami disuruh Tuhan untuk beranjak ke Cirebon gitu kan. Nah, di situlah kami melihat bahwa kuasa Tuhan itu lebih dahsyat daripada kuasa dunia ini gitu. Nah, sibar em bas aku nari, bujur. Bujur, man bandu keluarga. Ila Bapak Eliana Ginting, ya. Tuhan. Oh, bersaksiken duka, sitik saksinndu. Dalan-dalanta jumpa ka pe, em, i bas kita menyaksikan atau memperlihatkan kemuliaan Tuhan, i je ka lit dalanta pulah i bas erbage-erbage pergumulan ka i bas kegeluhenta, ya. Jadi, bonus ketika kita berjalan dalam kemuliaan Tuhan. Ya, mungkin ada lagi si nambahi? Arah Saitun ka, enggo kudah sikap Bulang. Ya, ka saksiken sitik Bulang. Mikndu lenga, bukandu Bulang. Tentu Bulang enda sebagai orang yang banyak dipercaya, ya. Enda pe salah sada ncidahken kemulian Tuhan mekin, lit talenta ka si ibereken. Kin saksiken dulu ka sitik ulang. Ya, guna enggo jelas kerina, tapi dekam adi saksiken nindu, ya, kerna perdalanan kegeluhen bas dunia enda, ya, kita erpengarap ku Tuhan saja. Jadi, kai pe si dalanken, tetap sajalah kita ernalem ku Tuhan. Em ngenca bas aku nari sekali ndai, Tasar. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur ulang, ya. I bas lanjut usia pe tetap terus nalem man Tuhan. Salah sada pe banci dah kami ka kemulian Tuhan, ya. Sejauh enda bulang pe la pernah absen dua pagi, ya. Hal kecil, ya, contoh-contoh kecil banci menjadi memperlihatkan, menjadi terang, ya, kemuliaan Tuhan. Tentu permata-permata pun boleh mengevaluasi, ya. Orang tua seperti Bulang saja masih bisa ikut dua pagi, ya. Kita juga harusnya semakin rame. Ya, kuakap enggo kerina kita erbelas. Ada mungkin yang mau nambahkan lagi? Sope lenga siendesken man pertuata guna isimpulken ka diskusita. Ya, adi bage, serahken kami man bandu, man Tuhan, kami pertua, guna ngerakut diskusita kila. Bujur. Ya, diskusi si enggo share kita i bas dua boh bahan diskusinta, e me penggejapenta sekalak-sekalak ndai i bas piga-piga kita si enggo erbelas, memang menjadi satu pengalaman hidup, ya, sehari-hari yang sudah terjadi. Ndai sungkun, apakah kita memang sudah memuliakan Tuhan? Tentunya sudah. Pastilah sudah. Enggo kita ertoto, enggo kita muliakan Tuhan. Nah, tapi bagaimana kualitas memuliakan Tuhan itu setelah ini? Nah, iya. Kita gundari kan enggo dibereken pencerahan bahwa semuanya itu ternyata berasal dari Tuhan dan oleh karena Tuhan. Jadi, pengalaman hidup tadi yang sudah share tadi, sitik-sitik sada persada, uga campur tangan Tuhan i bas kerina persoalan hidup kita. Bagaimana Tuhan menyelamatkan, bagaimana Tuhan membimbing kita, bagaimana Tuhan memberikan berkat-Nya kepada kita. Nah, itulah menjadi modal kita, menjadi iman percaya kita untuk memuliakan Tuhan. Misalnya bagenda, akulah ningku, piga-piga puluh tahun si lewat, reh tamatku i sekolah USU nari, langsung ku Jakarta, enggo jadi kalak sukses. Jadi, perhatikenndu kalimatku ya. Aku tamat USU nari, lawes aku ku Jakarta, enggo erdahi berjuang aku i bas ibu kota enda, enggo jadi aku kalak sukses. I ja je kurusapken penampat Dibata. La terni, la teridah. Jadi adi bage kari caranta berpikir, caranta terus-menerus i bas kehidupan kita itu bahwa aku berjuang, aku melakukan ini, merencanakan ini, gitu kan. Di situ Tuhan nggak akan dipermuliakan. Tergejap min bas kita bahwa kam yang dari Medan gelgel pe la pernah, Keparindu, Pematang Siantar pe la pernah, enda enggo ka kam taruhken Dibata seh ku tanah Jawa enda. Penaruhken Dibata min iakap seh kita ku Cirebon enda, bagi Bang Paulus Kriet enda. Enggo gejapkenna ia itaruhken Dibata, maka ndai katakenna, aku kerina sumberna arah Dibata nari. Kembalilah kepada Tuhan. Singkat saja ngerana. Nah, tapi Bage kin kita harus berpikir bahwa kita nggak akan bisa pernah berhasil tanpa Tuhan. Adi kita berhasil tanpa Tuhan, sebab lit ka melala jelma enda berhasil tanpa Tuhan. Tapi endingna kematen. Endingna lamba bepasu-pasu man keluarga. Endingna lamba bepasu-pasu man dirina. Nah, tapi adi e kin sigejapken penaruhken Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan, penatang-natang Tuhan, maka kita banci bagenda, e me maka kita ngasup ngataken bujur, memuliaken Tuhan i bas geluhta. Uga carana kita memuliaken Tuhan i bas geluhta? Tertarik aku ndai, adi la kau silap, seninangku enda, Ginting mergana enda, ngikuti Facebook Ignaz Yonan nina, bage. Ignaz Yonan itu, dia tidak banyak bicara, tapi dibantunya semua orang sekitarnya. Nah, pada saat dia membantu orang sekitar itu, pastilah dia merasa bahwa orang sekitar yang dia tolong itu derajatnya sama dengan dia. Cuman Tuhan memakai dia untuk membantu, menolong orang itu. Jadi kita ini sederajat sama orang-orang yang di mana pun berada. Adi lit bas kita, sampati kalak si man sampaten, si perlu bantuan kita, sampati. Tapi kita nampati e, labo perban kita mau cari nama. Labo perban kita gelah populer, gelah pagi banci kita jadi calon RT. Nah, jadi, tapi karena kemuliaan Tuhan, perban tergejap bas kita enggo melimpah ruah kal ibereken Dibata, nce sekitarku enda kena man pe kap mesera. Nah, itulah yang menjadi modal kita untuk mengucap syukur melalui apa? Mengucap syukurnya memang kepada Tuhan, tetapi aplikasi dalam ucapan syukur itu adalah kepada sesama, horizontal dan vertikal. Ya. Kuakap ia si menjadi, gelah ula kari mesera siakap mendefinisikenca, memuliakan Tuhan labo ertoto ngenca, tapi memuliakan Tuhan berbuat seperti Ignaz Yonan, memuliakan Tuhan adalah menyiram tanaman yang sudah mati. Memuliakan Tuhan adalah membersihkan gereja kita karena namanya. Memuliakan Tuhan adalah melakukan hal-hal kecil yang tandai, tetapi karena namanya. Semuanya karena namanya. Ula kari kita misalnya jadi song leader bas gereja. Adi song leader kam depan kap yang kundul. Adi depan kita yang kundul song leader kita, sada lebe mejile siban perusta. Jile ka siban buranta. Padahal si dibutuhken me kap kitab ende-endenta, ras soranta si persiapken, ula kita teriak-teriak nderbih gundari lanai ersora. Jadi kita mempersiapkan sesuai dengan pelayanan kita. Ku gereja kita si pake pakaian-pakaian mewah, nggak perlu. La kam memuliakan Tuhan, erbanca silo ka mata temanta e pe, banci ka ceda ka, erdosa ka ia. Jadi memuliakan Tuhan hal-halnya kecil, tetapi itu adalah kontak batin kita langsung kepada Tuhan. Hati nurani kita berbicara kepada Tuhan. Ndai, la kuteh si ngerana, aku enggo kontak, enggo kuban tempa bagi si memuliakan Tuhan, tapi Tuhanlah nge menilaisa. Ya, memang Tuhan yang menilai. Tetapi ada waktu-waktu, ada standar-standar di dalam diri kita sendiri yang kita merasakan, ya, aku sedang memuliakan Tuhan dengan segala macam keikhlasanku, kerelaanku. Memuliakan Tuhan bagenda. Lit kerja rani. Atek kalak, ya, expecting gereja, ya, expecting gereja, si dat misalna 100 juta. Enci kepeken 25 juta pe la dat. E perpulungen e la memuliakan Tuhan. Lit perluasan lahan Rawamangun. Dibutuh uang yang sangat banyak. Dan jemaat, mohon maaf ini, jemaat kami pun memang kurang apa dia ya, kurang bernyala. Jemaat itu mengambil belum sampai 50% pun yang memberikan sumbangannya. Padahal sudah sekian bulan berjalan. Nah, itu nggak memuliakan Tuhan. Kita memuliakan Tuhan, segala sesuatunya berasal dari Tuhan, segala sesuatunya untuk Tuhan. Tapi kita tidak melakukan itu di dalam kenyataannya. Enda kupesingetken man banta kerina hanya sebagai contoh, man kam ke Cirebon, ula ka keri usi-usindu ka kami Rawamangun ah. Tapi percaya aku nanti Rawamangun pun pasti berubah. Karena waktu dia memberikan persembahan ini, bahan PJJ ini kita ini belum keluar. Nah, begitu nanti dengarnya bahan PJJ ini, minggu-minggu ke depan udah berubah dia semua. Nah, kita pe bage bas Cirebon enda. Enggo bas kita lit bahan PJJ bagenda, pastilah kita berubah, pastilah kita mau betul-betul memuliakan hidup kita dalam Tuhan. Aku mau kasih tahu satu kunci lagi. Adi muliakenndu ndeharandu, adi muliakenndu perbulangenndu, kai si terjadi bas geluhndu? Sukacita. Pasti. Sukacita. Perban kai? Perban feedbackna akan positif. Nah, adi misalna sekalak perbulangen suka, muliakenna ndeharana, pujikenna ndeharana, ya, entah perdakanna kin, entah perlawesna ras-ras ia ku sada pesta, misalna ya. Apa yang akan terjadi dalam hidup kita? Akan terjadilah sukacita. Enggo adi man ndeharanta ras perbulangen, tapi si muliaken ia berhasil positif, apalagi man Bapanta di surga. Apalagi man Bapanta si surga. Pasti kita pe dem alu damai sejahtera iban. Enda me sitik bas aku nari, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ya. Bujur man bandu, keman Tuhan tua kami si enggo rakut diskusita i bas berngi enda. Tuhan masu-masu pelayanenndu kila. Ya, genduari bengket kita ku bas persembahen. Kenca persembahen kari, maka masuk kita ku doa syafaat. Enda doa syafaat kari, poin pertama ras poin si peduaken kari keluar arah jabu bibi kami pertua. Tapi kila kami naras, apai kam kari si mabai doa syafaat, si poin pertama ras poin si peduaken. E maka kari si nutup terakhir kari kam man Tuhan pertua kami. Si notoken kari si pertama lebe, tuan rumah kila, si tuan rumah berngi enda, em naras keluarga Bapak Abram Tarigan. Ya, tuan rumah naras keluarga Bapak Abram Tarigan, bage pe enda lit ndai si sakit, e pe sitotoken bibi Nande Heaven, Nande Heaven Ginting, paksana kurang sehat ia. Kira-kira kurang sehatnya bagaimana, kila? Enggak, hari ini dia ini aja sih, agak apa namanya, demam influenza gitu. Jadi tidur lebih cepat tadi. Oke, oke. Ya, lit denga kita si mungkin lit si turah i bas perpulungen nari kerna topik doata. Kari topik doa nami i-share me, Pendeta Ser. Ya, kila. Kari topik doa nami i-share bas screen ya. Oh, boleh, boleh, kila. Kami share nanti ke sini. Ya, soalnya aku nggak dapat topik doa. Oh, iya, iya. Oke, oke. Yang bagian kila saja nanti kami share kali ya. Iya, iya, boleh. Oke. Ya, lit denga topik doa si banci, si lit turah i bas kita nari. Totoken saja gelah virus enda cepat punah, maka banci ka kita ku Cirebon. Oh iya, iya. Sehat-sehat kerina. Oke. Ya, adi lanai lit topik doata, sampai lenga kita bengket ku bas doa syafaat. Sekaligus kari tutup pertoton Tuhan juga ya, kila. Ya. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, guna ngendesken persembahenta. Ya, rumah, listen kami, jujur. Ipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, igejapken kami tuhu-tuhu, Tuhan, lias ateNdu i bas kegeluhen kami, Bapa. Ngataken bujur kami, Tuhan, kerna enggo itemaniNdu kami segedang wari enda. Ya, berngi enda pe, Tuhan, enggo itemaniNdu ka kami i bas perpulungen jabu-jabu kami. Bapa, meriah ukur kami, Tuhan, karna banci kami muji gelarNdu, banci kami ndengkehken kataNdu, banci kami sharing ras sada ras si debanna, Tuhan, saling memperkuat iman kami. Bujur isehken kami pe, Tuhan, karna pertua kami si enggo nehken kataNdu. Kamlah si masu-masu ia, Bapa, gelah ia pe lalap lit i bas keadaan sehat, sukacita, damai sejahtera, pasu-pasuNdu ia i bas pendahinna pe, Tuhan, bage pe kerina si jabuna. Bapa, ertoto kami, Tuhan, kerna kami kerina perpulungenNdu, Tuhan. Ajarindu kami, Tuhan, ngelakoken kai si enggo ibegiken kami bas wari sendah enda. Singetindu lalap kami, Bapa, gelah banci kami nggeluh guna kemulian gelarNdu saja, Tuhan. Ingetken kami lalap, o Kesah Si Badia si nampati kami, si memampukan kami, pengasup kami, gelah banci ilakoken kami pendahin kami guna kemulianNdu. Idalani kami kegeluhen kami guna kemulianNdu kerina, guna kemulianNdu saja, Bapa. Kamlah si nomor sada i bas kegeluhen kami. Selaku manusia, lalap mbue perbeben kami, Tuhan. Lalap lebih penting iakap kami kepentingan kami, Tuhan. Lalap lebih penting iakap kami kepentingan anak kami, ntah pe jabu kami, Bapa. Tapi pengasupNdu kami, Tuhan, gelah i babo enda kerina lit Kam si terbadia, Tuhan, i bas kai si ilakoken kami, i bas kegeluhen kami. Toto ka pe, Tuhan, kami, mampukenndu kami, Tuhan, gelah banci jadi serayanNdu, jadi anak-anakNdu, jadi anak-anakNdu si banci ipakekenndu, Tuhan, i bas pekena-kena doni enda, Tuhan. I bas jaga lingkungan kami, i bas jaga kai si enggo iciptakenndu, Bapa. Berbagi ras sesama kami manusia, jadi teladan man sekitar kami, Tuhan, pebadiaken gelarNdu. Idah kalak, Tuhan, Kam nggeluh i bas kami, Tuhan. Banci idah kalak, Tuhan, igejapken kalak kekelengenNdu, Tuhan, arah kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Tuhan, Kam si pengasup kami, Bapa, KesahNdu si Badia si pengasup kami, guna ndalankenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ras kami pe ertoto denga. Bujur kataken kami, perbahan wari enda enggo ka kami dung, Tuhan, begiken kataNdu, jenda ajari kami, Bapa, gelah kami selalu memuliakan gelarNdu saja, Bapa. Jadi kami sadar, kami enda kerina bas kami, lit si bas kami enda rehna arah Tuhan saja, man kemuliaan Tuhan saja. Jenda kami ertoto, Tuhan, ajarindu kami, Tuhan, gelah banci kami jadi mitra Tuhan untuk mempekena-kena dunia enda. Ajar kami, Bapa, berbeda ras dunia enda. Adi dunia enda menghancurkan, kami membangun. Adi dunia enda menebang, kami menanam. Ajar kami, Tuhan, menjadi saksiNdu dan menjadi berkat bagi sekeliling kami. Enda pertoton kami, Tuhan, kami tetap lanjut, tetap ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto kami kerna perpulungenNdu, perpulungen Cirebon. I bas usaha erbahan tetap lit PJJ enda aminna pe arah daring, tapi lit denga kami piga-piga si ikut. E maka ertoto kami kerna teman-teman kami si langa sempat bergabung i bas wari sendah enda, ertoto kami gelah i bas wari-wari si rehna pagi, Bapa, kuetndu pusuh peratenna, banci erbuena kami pulung, megiken kata Tuhan perban tek kami, kata Tuhan e me pegegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, khususna i bas masa-masa sulit enda. Bapa, pasu-pasundu anakndu, keluarga Bapa Abram, Nande Abram, si jadi tuan rumah i bas wari enda. Idahndu ukurna si meciho ngalo-ngalo kerina perpulungen, bage pe ersikap i bas kata Dibata si peseh i tengah-tengah PJJ enda. Pasu-pasundu, kawalindu, jagandu keluarga enda kerina ras anak-anakna. Berekenndu keriahen ukur ndalani kegeluhenna, pasu-pasu pencarinna, Bapa, gelah rejeki simpar i i bas Kam nari ku tengah-tengah jabu. Bage pe ertoto kami man tuan rumah PJJ minggu si reh, keluarga pertua Bapa Paguh Barus. Ia pe sada keluarga ipesikapndu Bapa pusuh peratenna, ipesikapndu kerina keperlunna gelah la lit alang abatna kai pe. I bas ia jadi tuan rumah PJJ minggu si reh. Ertoto kami kerna kekelengenndu Nande Heaven Ginting si paksana enda kurang sehat. Kam si mereken kesehaten ras gegeh si mbaru. Bas ia istirahat berngi enda, bage pe ras kerina keluarga si istirahat bas berngi enda. Kam si erdahin pepulihken kerina kinilangasupenna pagi-pagi ndap ia bas daging Bugis. Bapa, ertoto kami kerina kerna anak-anakndu jemaat i Cirebon enda, baik Permata bage pe kerina keluarga si enggo erdahin, kerina pendahin-pendahin si dahiken ibanndu berhasil. Si lenga dat dahin, ibanndu dat dahin, gelah arah e pe banci jadi rejeki man keluarga kerina, nerusken kegeluhenna ras mpemuliaken Dibata i bas kegeluhenna. Bage pe ras kerina persekolahen anak-anak kami tengah keluarga Cirebon. Kam si mereken kepentaren aminna pe hampir kerina pelajaren melalui daring. Tapi iahkenndu, berekenndu pusuh peraten anak-anak kami kerina Tuhan, bage pe ras guruna, bage pe ras sistem pengajaren sekolahna, gelah arah perpulungen Cirebon enda pe banci dat bibit-bibit unggul jadi sada kemalemen ate man keluarga. Ertoto pe kami ras bage pe kerina serayanndu i bas tengah-tengah perpulungenndu, perpulungen Cirebon enda, bage pe si memimpin pengurus PJJ kategorial, detaser, pasu-pasundu Tuhan. Berekenndu tetap semangat si mbaru, erburak-burak ban ukurna, katawari pe adi meritaken berita kata Dibata ku tengah-tengah perpulungen. Pakendu biberna ngerana, lah malem ate si mbegi-mbegi i bas ia nehken kata Dibata. Pasu-pasundu pe rencana ngelitken tapak gereja GBKP enda, Bapa. Gelah banci dat inganna strategis, regana pe banci terjangkau, bage pe pasu-pasundu kerina perpulungenndu sada ukur, sada arih, bas ia berjuang ngelitken tapak enda. E maka ertoto kami kerina lingkungan kami, bagi pemerintah setempat gelah la lit ganggun i bas kami beribadah, la lit ganggun man anak-anakndu GBKP Cirebon enda. Ertoto kami kerna pandemi si gundari paksa enda, Bapa, khususna man GBKP Cirebon, gelah kalak si enggo terkena COVID selamatkenndu, si lenga kena iolangindu, berekenndu tetap gegeh, bage pe kepentaren gelah kerina kami banci ngaturken prokes kami masing-masing. Enda jadi kebiaren man kami, tetapi enda jadi sada disiplin si mbaru si harus diterapken kami bas kegeluhen kami. Lako banci kami nggeluh i bas tengah-tengah pandemi enda. Bapa, enda me kerina toto kami, si peseh kami man bandu, i bas sada gelar Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, mari ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipepagi, rehlah kerajaanNdu, jadilah peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Berekenlah kami cukup i bas kami bas wari enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak. Kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibabai Kam bas percuban, tapi olangilah kami nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah. Amin. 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 Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat malam. Selamat malam. Mejuah-juah, selamat malam. Selamat malam. Bujur Pak Pertua. Bujur, kila Pertua. Sampai jumpa kita Cirebon. Ya, kila, ditunggu kembali pelayanannya di Cirebon. GP tuan rumah. Aku adi berkat nina tim PI, berkat aku. Dengan senang hati. Tapi Cirebon e kari tambar nami kila. Hah? Tapi Cirebon e kari tambar nami kin kila. Oh, bukan dekah laman Pak Jamblang. Jamblang. Ya. Oke. Ya, adi bage bujur malam man banta kerina, selamat malam, ya. Selamat beristirahat, Tuhan masu-masu. Selamat malam, bujur. Tuhan masu-masu, sehat-sehat kita kerina. Oke, bujur, live ya. Keri.